Hello, sopite ho, nabonchauvin thusim thah ngai kit din kahin lem kit uve. Chapangcha Pathen gingtah, alungthim pumpi le athahatna jouse Pakai a kingai a, chule ahinkho lhumkeiya Mosi danthu a kisei ho dungjuiya ana chon Amun chapa Joshua thusim ngai kit u hite. Hiche thusim hi Lengte bung 22 le 23 chule Thusimbu bung 33 le 34 a kona pansa ihin sei diu ahi. Judah lengvaipo ahung pan chun Joshua hi akum kum 8 bou ahi nalaijin, ama hi Judah leng a16 chan ahi. Anu chu Bozkath kho a Adaiah chanu Jedidah akiti e. Chule Jerusalem khopi a chun kum 31 sungin lengvai ana poh e. Ama hin apu David chonna bang bangin achonin, Pakai mitmun thil dih jeng chule apha jeng chingthei tah in ana bolin ahi. Ahinlah apa Amon vang chu apu apate Pathen adalhan, Pakai thupeh jouse ana nitpon, Pathen deilou tah leng ana hi e. Chule asepaiten lengpa Amon lengmun achu uvin, hiti hin lengpa chu a insunga ana that uve. Hijeh chun Judah gamsung miten lengpa Amon that ho chu abonchan athat un, lengpa Amon khel din achapa Joshua chu chapangcha ahi vang chun leng ana hisah tauve. Joshua chu chapangcha ahi nalai vangin, leng hi a kon apului David lengpa Pathen ahou panin kitah tah in na atong pan tai. Chule alengvaipoh kum 4 lhin kumin, namdangte doiphung ho, Asherah pathennu lim kisemthu chule Baal houna maicham chule milim doi adang dang kisem jouse asumang pan tan ahi. Chule lengpa Joshua chun apu apaten donlouva ana koi tah u Pakai houin sahphat ding angaiton, mipi jousen ama ama kiphalna dungjuiya sum ahin to theina diuvin, sumkholna khat asemin houin maiya akoije. Alengvaipoh kal kum 18 lhinin lengpa Joshua in thutanna lekhasunpa Shaphan chu houin a asolin hitin ahile, Thempu chungnung Hilkiah henga chenlang kotphunga lhacha thempu hon Manasseh phung, Ephraim phung, Israel te ahingdoh amoh chengse a kon le Judah gam pumpi le Benjamin phunga kona chule Jerusalem khomite a kona sum adondoh jat u gadong tan. Chule asum chu houin semphatna pangho khut a peh din seipeh in, amahon thingthem bol ho, insa ho, songkhen ho apeh uva, houin asemphatna dia thing le song chohnan nei uhen. Houin semphatna vaipo ho kitah tah ahi jeh un, sum ajat asemtoh khoh u angailou ahi, ati. Hichun sum chu Pakai houin semphatna natoh vetup a pangho apeuvin ahi. Amaho chu Levi mi lin tohlam akaipeh uve. Amaho chu Merari phunga Jahath le Obadiah chule Kohath phunga Zechariah le Meshullam ahiuve. Thempu chungnung Hilkiah in sumkholna indan a sum agalah a chun, Pakai danthubu Pathen in Mosi anapeh chu ahin mudoh tan ahi. Chuin Hilkiah in lekhasunpa Shaphan jah a, Keiman danthubu lekhajol chu Pakai houin sunga kagamudoh tai, tin aseipeh e. Chuin danthubu chu apeh le Shaphan in jong asim tai. Chuin leng inpi thutanna a lekhasunpa Shaphan chu lengpa henga ahung kile kit in, Nalhachaten sum chu alauvin houin semphatna vaipote khut a apetauve, ahung ti. Chubanin Shaphan in thempu chungnung Hilkiah in eipeh lekhabu khat kahin choi e, atin, oging tah in lengpa koma hiche lekhabu chu asimdoh tai. Lekhabu asimdoh peh ajah phat in lengpan kidang asa valin aponsil abot tel jengin, chule Hilkiah le Shaphan chapa Ahikam, Micaiah chapa Abdon, thutanna phunga lekhasun Shaphan chule lengpa Saul le Asaiah jah a, Kei le tuveia um Israel le Judah gamsunga cheng nalai mipi din hiche lekhabu a kihilna chengse thudol Pakai neigadohpeh tauvin. Hiche lekhabu a bolte dia kisei ho hi ipu ipateuvin abolda jeh uva Pakai chu ichung uva lunghang ahitai, ati. Hijeh chun thempu chungnung Hilkiah le lengpan asol miho chu themgaonu Huldah henga acheuvin ahi. Amanu hi masanga ponsil vettup a kipansah ji Hasras kitipa chapa, Tokah chapa Shallum jinu ahin, hiche petna hi Jerusalem khopi a vengthah a cheng ahi. Amaho chun themgaonu jah a lengpa thusei ho chu ahung sei tauve. Chuphat in themgaonun jong ajah uva aseipeh in, Pakai Israel Pathen chun hitin asei e, Nangho keima henga hin solmipa jah a chun seipeh uvin, Pakaiyin hitin aseiye, Vetan, Judah lengpa angsunga kisimdoh hiche lekhabu jor sunga kijihlut thu kiseiya, gaosapna jouse chu keiman hiche lai mun le asunga chengte chunga kahin lhunsah ding ahi. Ajeh chu amahon keima eisumil uvin, Pathen lim kisem thu achom chom henga gimnamtui pou alhup nam uvin, akhut uva asem thu u hitobang doi kibol ho jeh hin keima melsetah in thin lunghang ding eigoh uve, ati. Hiche jeh a chu hiche khopi sunga hi kalungsatna hung lhunga tuisuna kisunglha ding, meikong phelmit theilou banga kiphelmit joulou hel ding ahi, ati. Amavang nangho hin sol Pakai henga thudoh nei dia nahin sol u Juda lengpa jah a chun nanghon hitin seipeh tauvin, Pakai Israel Pathen chun hitin aseije: Nangma najah a hiche thu kisei ho chungchang thudol ahin, nangma nalungthima kisihna naneija, nalung nakhel a hiche khopi douna le asunga chengte douna thu kisei ho hi najahdoh phat a nang le nang Pathen angsunga nakingaitom jenga, hitobang tah a ka angsunga kingaitomna naneija, naponsil jouse nabotel hela, keima angsung laitah a nakah jeng jeh hin, ken jong nangma taona kasang tai, tin Pakaiyin aseije. Nahin vetan, keiman nang hi napu napate toh kalupkhomsah ding, nangman lungmonga nalhankhuh nakijoplut ding ahinai. Chujongle keiman hiche khopi le asunga chengte chunga kalhunsah ding thilse hi namit teni a jong namu phah lou ding ahitai, tin aseije, ati. Chuphat in solle ho chu ahung kile kit uvin themgaonu thusei jouse chu lengpa koma ahung seipeh tauve. Chuphat chun lengpa Joshua in mi asolin, Juda gam le Jerusalem khopia upa jouse agakhopsah in, chuin lengpa chu Pakai houin lama achetovin ahile, Juda gam mite le Jerusalem khopia achengte toh, thempu ho le Levite toh, mipi jong alen aneuvin ajui soh keiuve. Mipi ahung kikhop khom phat uvin chuin japi masanga lengpan houin a amudoh u kitepna lekhabu chu othong leuvin asimdoh tai. Lengte nina bung 23 chang 3na a chun hitin akisun e. Chujongle lengpa chu houin khum phunga adingin, hiche lekhabua kisun banga Pakai danthu le athupeh chengse chu alungthim pumpi le ahinkhoa juikim sohna din Pakai henga kitepna khat asemin, chule hiche kitepna a ngaikhoh jouse tohdoh din akitep tai. Chuin mipin jong kitepna chu jui soh kei din akitep tauve. Chuin lengpa Joshua in thempu chungnu Hilkia le akithopi thempu ho chule houin kot ngah ho chu houin sunga kona Baal houna a kimang manchah ho le apathen u Asherah chule asite houna a kimang thil chengse chu podoh din asolin, ahin pohdoh phat uvin lengpan manchah jouse chu khopi polam Kidron phaicham koma chun agouvamin, vutvam ho chu Bethel geiyin apohsah e. Anina in lengpa Joshua in Juda gamsung khopi ho le Jerusalem naivel namdangte doiphung maicham dunga kilhaina gantha dia Juda lengten thempu a ana pansah jouseu lengpan abonchan aheisah soh helin ahi. Chule athumnan houin sunga apathen u Asherah doilim kisem jong atoldoh in, khopi a konin Kidron phaija atollut soh in, agouvamin avut jouse agoi diselin japi lhamol a athethang kit e. Alina in houin sunga noti ho chenna jouse asusen ahi. Ajeh chu hiche noti ho chenna dunga hi numei hon Asherah houna dia sil ding pon akhon cheu ahi. Chule anganan khopi lutna kulpi kot len veilam gamvaipo Joshua kelkot koma thilha kelcha houna maicham jouse jong aphelha soh keije. Agupna in lengpa Joshua in Hinnom phaiya namdangte doiphung Topheth a chun Molek houna a pumgo thilto dia acha kilhaina dia atha kit lou helna din hiche maicham jong chu asumang kit in, chujouvin Juda lengten nisa ahounau sakol lim kisem jouse jong aladoh in, ahounau kongtalai jouse jong avochim gam tai. Chule asagina in lengpa Ahaz chenna in chung leng inpi tengbuma Juda lengten maicham asem jouseu le houin hongcha teni a lengpa Manasseh in asemdoh maicham teni pumin lengpa Joshua in asumangin maicham chengse chu avagoi helin Kidron phaija agasunglha kit in ahi. Aban kit in agetna in apu lengpa Solomon in maicham ana sem hot um tahtah Sidon te pathen Astarte le Moab te pathen Chemosh chule Ammon mite pathen houna dia Olive mol sang lhanglam Jerusalem nisolam a kisem jouse jong lengpa Joshua in agasumang soh hel tai. Hitihin lengpa Joshua chun apu apateuvin namdangte pathen limsemthu houna dia ana semdoh u doiphung doi houin ipi hijongle Pathen dia thet umtah jouse chu abonchan, Judah gamsung le Manasseh mite, Naphtali mite, Ephraim mite, Simeon mite khopi hijat kimvel a um jouse ana sumang soh helin ahi. Chule Judah lengpa Joshua in Israel sahlam lenggam sunga um doiphung maicham kilhaina kisem jouse jong avosen leivui aso jenge. Lengpa Joshua'n achainan Judah gama hung themgaopa lengpan hitobanga maicham thenglou ho jouse ahin bol ding thudol ana phongdoh masapa lhan chule agobuh tilouvin, mundang sese a lhana gobuh jouse lengpan aladohsah in, meijin ahal vamin avut ho chu Kidron phaija agasung lha kit e. Chujouvin lengpa Joshua in Jerusalem khopi miho le Benjamin phung miho chu hiche dan thubu a kijih kitepna a hi adin chehna diuvin aseipeh tan ahi. Hitichun Jerusalem a chengten apu apateu Pathen kitepna bangbang chun abol tauve. Hitihin Judah lengpa Joshua chun Israel gamsung muntina thet umtah tah thil kibol jouse chu Israel chate lah a konin apaidoh soh keiyin, Israel gamsung mite abonchauvin Pakai a Pathen u jengu ahousah in ama kin jeng ana bolsah jingin ahi. Hitihin Judah lengpa Joshua in agamsunga amasapen a ama Pathen khut a akipehdoh a, Pakai danthu jouse jui dia akitep a ajui jinga chule amite jong lamdih lama apui jing jeh in lengpa Joshua masangin ama tobang leng alungthim pumpi le ahinkho lhumkeiya chule athat jouse Pakai jenga kingaiya chule Mosi danthu a kisei ho dungjuiya chon koima ana umpon, chule ama nungin jong koima dang ahungdoh tapon ahi. Tunia Judah lengpa Joshua thusim iseinauva kona jildoh thei chu ahile, eiho jong nampi lamkai hina houna tong hijongleu hen, amasapen a Joshua ama Pathen henga akipehdoh a, Pathen danthu ho jui dinga akitep banga eiho jong lamkai ho amasapen a Pathen thu a kimangcha ding le Pathen thu jui dinga ikitep, Pathen thu jui ding le Pathen thu a kimangcha ding le Pathen thu jui dinga ikipehdoh masat le, abana mipi hon jong ahin jui diu chu bailamcha ahi ti hi, hiche thusim a kona ijildoh thei uvin ahi. Chule achainan lengpa Joshua chapangcha in bon thil hijat hi atohdoh thei ahile, eiho jong alen hiutin, aneo hijongleu hen Pakai a ikipehdoh uva ahile, thil lentah atohdoh theina Pakai a kon inei thei uve ti jong jildoh thei ahi. Tunia Judah lengpa Joshua thusim iseinau hichan chu ahitan. Thusim ngai jouse damsel cheh u hitin, thusim aban tengle ana kimuto kit tau hite.